Temaşegerê ma delal, Tirkîye pê prosesê safîkerdiş, ekonomî û îstîqrar de zaf aver şîbî. Labelê hadîseyê peyîne ke mintiqayê rocvetê û verocê rocvete de qewimîyay, rê înon ra tucarê mintiqa zaf zorê oncenê. Bîngol de tucaron enkay roşon ra hêvîdar ê û vonê beno roşon ra ver pîyasa toyn hewl bibo. Prosesê safîkerdiş ra dima mintiqa de huzur û îstîqrar zêdîyebî. Mintiqa de pîkewtiş ra dûr huzur û sulh bîbî hakim. Labelê çi bi, hadîseyan ra pey bi û mintiqa rine bi zey ver. Tesîrê holê prosesê safîkerdiş ra dima tesîrê xirab ê hadîseyan dest pey kerdî. Ma heta ke diwar xo, ondan sonra ma berdê kue, ma kut kê weke, ma nêşkên kut weker. O sıkıntı ma esta, ma tersenê. O ena di aşma ma ra qezan ma çi iş nêkeo. Millet were nîna. O yo gueş ondan sonra nêşkên ondan sonra bigir. Ma pê memuru iş kê, o ser sadece pê memuru nibon. O esnaf olarak durum ma o hol nîyo. O en süreci ondan sonra durum ma xeribno. Esnafî kî pey proses mîyonê rehet de ticaretê xo kerdinî, enkay vindertişê pîyasa ra gerre kenê. Ya ewil ma yo sürü iş kerdî. Ondan sonra roj bi 1000, 1500 ma lahmacun rotê. En ara iş ma bayağı kot. Ma kot 400, 500. Ondan sonra memur ma bi şer Diyarbekir, şer İstanbul'a, İzmir'i, omen omen etiya ma yo guri ma holu. Yine zeki nêbin. En millet devamlı yo panik zerre yine. Vun ma acaba şi yo bomba teqena, ne bileyim, yo molotof erzon. Affedersin, yani yo balon ete teqena, ma tersin ma vun acaba yo çi bomba teqe, sebi. Ma wazin ki işte en çatışmasızlık ortamı biviraz. Ondan sonra millet biyo ara, Kurd, Tirk, Zaza, yani çita ma heme birê bînune. Enkay zî roşonê qirbonon rî tayn mendo. Ino semed ra zî esnafî tayn hêvîdar ê. Ma herkes umut xu bağlamış roşon qerbano kyo. O en roşon qerbano bile ma bine iş biker. Yoksa iş ma xirao yani. Ma iş ma nêşkin, ma nêşkin iş biker. Înşallah, yanî ê terefê yo çî nîben, hîn ma zehf mağdur nîbên. Yanî ma zê bayan roşun, roşun qirbunu înşallah ma en çî ma hê baye siparîş, înşallah en siparîş ma yên, ma pê denû menûn qeynên. Şarê Bîngwel wazeno wa eno mesela lezabez safî bibo. Ina millet umut xu tükenmiş nîkerd yanî. Înşallah en barış honê bon, ma umutsuz nî. Ma yetkili devlet ra seslemiş bên. Bakan ma zost, başbakan yardımcısı, wa yardımcı bî, ondan sonra milletvekili ma HDP de estî, milletvekili ma CHP de estî, wa pîyor yardımcı topluca. Zê aqil însanû wa bêrî yo ca, aşîret reîsî, ondan sonra wa ena mesele çözmüş bî, halk yazık yanî.